Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 9 Zen. Nou pas lo bann gran tit. STC in konmans en kanpanny nasyonal pour redwir kou lavi kot in konmans met en rekomandasyon pri lo plizyer komodite de baz. Minister Transpor i anonse ki Konsey Minis pou zwenn Lendi pour diskit lo sitiasyon Air Seychelles avan i pran en desizyon lo son lavenir. Sa set envestiser ki'n ganny selekte konman bann kandida potansyel pour ganny en landrwa pour devlop en lizin pour fer bann prodwi valer azoute avek pwason, in soumet zot propozisyon avek Tender Board. STB i dir ki depi reouvertir airport le 25 Mars sa lannen, larive bann viziter i reste plizoumwen parey avek an mwayenn anviron 505 viziter par zour. Nou vwar nouvel an detay aprezan. Manm piblik pou kapab aprezan pli okouran pri lo serten marsandiz ki STC i fer vini e kot i rekomann pri ki sa marse i kapab vann. Sa i vin la ki STC in konmans entrodwir sa sistenm lo plizyer komodite de baz. Sa i form parti en kanpanny nasyonal pour ede redwir kou lavi dan pei. STC i dir i pe travay ansanm avek bann marsan pour fer sa arive. Dimoun ki fer zot komisyon konmela kot hypermarket STC, i ava remarke ki lo serten prodwi, i annan en sticker ki met Retail Recommended Price. Sa i pri ki STC i rekomande sa prodwi i ganny vann. Sa bann pri in konmans mete lo bann komodite de baz parey dipen, delwil, disik, margarin, dile, diri, disel ek lantiy. Sa i bann prodwi ki STC i fer vini e osi vann an gro avek bann marsan. STC pe ankouraz bann marsan pour vann sa bann prodwi parey i pe rekomande, sa avek bi ede redwir kou lavi. I annan serten bann prodwi ki nou'n bezwen aziste li slightly, but it is still very affordable, zis pour nou kapab pas sa markup ki nou annan pour nou pase avek bann retailers dan distrik pour zot kapab vann sa prodwi. STC i dir letan pri i ganny mete lo bann komodite, piblik i pli byen kapab planifye zot depans. Once ou annan lalis pri, konbyen sa bann prodwi i vann kot STC, then you can better make your choice. Kote ki ou kapab aste sa bann komodite, konbyen ki i vann, where can you have access to it, e byensir a sa pri ki'n ganny rekomande. Akoz bokou dimoun konmela byensir pe vey zot bidze, e sa i en konponan ki nou, nou anvi travay edik nou bann dimoun lo nou bann prodwi. Enn bann dimoun ki ti pe aste son komisyon kot STC, Mohamed Robert, i dir i krwar ki sa sistenm i pou benefisye bokou bann konsomater. Well, i bon, at least dimoun nou konn pri dipen, ki nou vini, nou konnen nou, i pa pe vann nou en pri egzorbitan, nou konnen sa dipen i son pri, i normal. I en bon konmansman, me selman i annan ankor bokou plis ki zot kapab fer pour fer pri lavi desann. Par egzanp, bann konpetisyon dan bann marsan, ler ou pas dan laboutik, en dimoun vann en keksoz en pri ki ou pa konnen, zis son pri in mete, ou pas dan lot laboutik, ou get en lot pri pli o ankor. E koumsa ou konnen i annan en kontrol pour dir tou keksoz i annan en pri fiks ki ou konnen ou kapab peye. E dimoun nou toultan annan en swa dan laboutik, si tro ser, nou pa aste, nou sorti, nou ale kot nou konnen nou ganny pli bon marse. STC i dir pli tar i pou azout lezot prodwi lo sa lalis pri ki i rekomande i ganny vann. Minister Transpor in anonse ki Konsey Minis pou zwenn Lendi pour diskit lo sitiasyon Air Seychelles avan i pran en desizyon lo son lavenir. Desizyon pour annan en rankont ekstraordiner ti vin apre ki'n annan nouvo devlopman dan lendistri aeryen e osi Konsey pour Minis pou kapab diskit lo performans Air Seychelles depi ki lannen in konmanse ziska la. Zis pour note ki pandan son ladres lo Leta Lanasyon, Prezidan Wavel Ramkalawan ti lans en deba nasyonal lo lavenir Air Seychelles. Prezidan ti dir ki sa lakonpannyen i bezwen prouve ki i kapab debout li tousel akoz gouvernman pou napa resours finansyel pour soutenir son bann loperasyon. Dan bidze sa lannen, Air Seychelles in ganny li en sonm 133 milyon roupi avek gouvernman. Ladan, en pti pe plis ki 103 milyon i pou pey son travayer. E si i annan okenn restriktirasyon dan Air Seychelles, sa pou ganny fer pandan sa rankont ekstraordiner ki pou fer Lendi. Dan lezot nouvel sa Merkredi, sa set envestiser ki'n ganny selekte konman bann kandida potansyel pour ganny en landrwa pour devlop en lizin pour fer bann prodwi valer azoute avek pwason Ile du Port, in soumet zot propozisyon avek Tender Board. Dele letan pour zot soumet zot propozisyon ti 10 er bomaten ozordi. Sa bann propozisyon pou ganny evalye par Komite Evalyasyon dirize par Sekreter Prensipal pour Lapes avek reprezantan sorti kot Departman Lekonomi Ble, Lotorite Lapes, Bord Lenvestisman e Lotorite Por. Sa Komite Evalyasyon i annan 21 zour depi dat ki zot in ganny sa bann soumisyon pour pas lo sa bann propozisyon ki sa bann envestiser in fer. Baze lo bann diferan kriter ki sa komite in etabli, tel parey asire ki annan kolaborasyon e diversifikasyon dan lenvestisman pour marse lokal, osi byen ki pour leksportasyon. Apre sa, sa komite pou fer en lof avek bann ki'n kalifye lo bout later ki zot pou ganny bay lo la, lo zone ki'n ganny dezinyen pour fer sa bann prodwi valer azoute avek pwason pour zot devlop zot proze. Sete le 16 Desanm 2020 ki Konsey Minis i aprouv kreasyon sa zone kot pou fer bann prodwi valer azoute avek pwason Ile du Port, en landrwa pros avek lanmer pour fer sa bann lizin pwason. De ki devlopman sa zone in konplete e bann envestiser ki'n kalifye in ganny zot landrwa, prodiksyon i ekspekte konmanse ver lafen 2023. E bann prodwi ki pe ganny targete i a baz ton e bann lespes parey ton, bann prodwi fre, zele, ki'n fini kwi, e sa pli presizeman pour eksporte. Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, ti al sa landrwa mwan pase ansanm avek bann reprezantan lotorite konsernen e osi bann envestiser potansyel, zisteman pour zot vwar sa landrwa ki'n ganny dezinyen pour fer lizin kot pou fer bann prodwi valer azoute avek pwason pour zot menm. Bord Tourizm Sesel i dir ki depi reouvertir erport avek plis marse le 25 Mars sa lannen, larive bann viziter i reste plizoumwen parey avek an mwayenn anviron 505 viziter par zour. Marse Les Lerop i reste marse prensipal avek Larisi ki antet an se moman. Chairman STB, Madanm Sherine Francis, in averti piblik kont bann move pratik tel ki vol kont touris e osi serten servis ki pe sarz zot an plis. Tousala i dir i afekte limaz sa lendistri. Figures pour le moman i ankor look ankor ase enteresan, mon kapab dir. Nou, depi ler nou'n reouver lafrontyer avek lemonn antye, eksepte pour de trwa pei, depi le 25 Mars, nou average i ankor 505 viziter par zour. E sa i average ki nou ti konmans avek, anfet, ki montre pour dir sa dinamizm i ankor la. Nou'n war pour mwa Zen sirtou, booking in slow down en pe, me selman sa i normalman toulezan pandan Me, Zen, i bann mwa ki nou dir i en pe pli dousman pour Sesel. E nou notice en pti pe pour sirtou sa semenn la, the day average in desann dan apepre 400 pasaze par zour. Me selman, an zeneral, ler ou get the global figure, nou ankor pe ase fer byen. Tout an pran kont ki ou konnen kantite difikilte pour dimoun vwayaze dan lemonn. Nou bann marse prensipal, pour le moman, i ankor reste nou bann marse segonder ki nou ankor pe depan lo la la. Premye lo latab i Larisi. Depi ler nou'n reouver lafrontyer, nou'n annan apepre en pti gin par lao 7000 Russian ki'n vizit Sesel. E sa in swiv par viziter from UAE avek Israel. E lo nou top 10, i actually annan senk pei, senk pei dan Les Lerop ki dan nou top 10 la, ki sa i vreman diferan avek normal, dan en lannen normal, ki normalman i pou laplipar bann pei dan Lwes Lerop. Apard Larisi, sa kat lezot pei Les Lerop ki pe fer byen i Ukraine, Repiblik Tsek, Lapolonn e Roumani. An sa ki konsern Izrael, kot ti annan en pe enstabilite resaman, Madanm Francis i dir ki ankor annan viziter Izraelyen ki pe vin Sesel. Kantmenm ki lotorite Izrael in fer sorti en advisory pour dekouraz zot bann sitwayen pour vizit Sesel, me selman nou ankor pe gannyen. Wi, kantite viziter ki nou ti pe resevwar dan bann mwan avan ek la in redwir en pe. Sa lager, wi, in annan en lenpak, mon pou dir, me selman nou'n osi realize pour dir trend ler nou ti pe gete, menm san sa lager, nou ti'n riske annan bokou pli mwens Izraelyen ki ti pou pe vizit Sesel, akoz marse Izraelyen i seasonal, e sa bann mwan la ki nou ladan i bann letan kot normalman zot pa vwayaz sa kantite ositou. Madanm Francis i dir ki larive viziter i plizoumwen parey zot ti pe prevwar, e sa i lanmwatye lakantite ki pei ti pe resevwar an 2019. Zot pe toudmenm swete ki ava annan en lamelyorasyon pandan dezyenm lanmwatye lannen. Sa pou osi depan lo lamelyorasyon dan bann konsey vwayaz lo Sesel ki sa bann pei i donn zot bann zabitan. Nou konnen nou bann marse was Lerop pe met zot pare pour sirtou bann mwa Out, Septanm, Oktob, Novanm, Desanm. In annan booking sort dan sa bann pei ki'n konmans antre. I ankor annan en kantite demann pour vwayaz. Nou war i annan demann, par egzanp, Lanmerik en kantite, nou war la dan Zen, bann booking orizin bann pei Nor Lanmerik in ogmant en pti pe. Nou'n war menm parey bann pei parey Lenn, demann i annan, i la, me zis nou ava espere, mon mazinen ler keksoz i improve dan sa bann larestan pei, fodre espere nou ava war osi en pti pe plis diversifikasyon an term viziter, kote zot pe sorti, e i ava amelyor nou performans an zeneral. Madanm Francis i dir ki lamazorite viziter i konsyan ki zot pe vwayaz dan en moman kot lemonn i dan en kriz saniter, avek tou bann legzizans e defi ki vin avek. STB pe osi fer survey pour konpran pli byen satisfaksyon bann viziter. Bann larepons ki konmans antre, ou war pour dir laplipar i satisfe avek zot vizit, zot pou rekomann sa vizit avek zot bann zanmi e fanmir, e zot pa'n war li difisil pour vin an vakans Sesel, pour swiv bann prosedir pour antre Sesel. I annan defi ki mon minis in koz lo la bokou, ki nou deza pe konmans war, krim anver touris in rekomanse, vol, kot bann letablisman i ganny vole, touris pe ganny vole, petet bann touris ki pe ganny sarze bann pri ki en pti pe egzorbitan. So nou war sa bann pratik pe rekomans ankor. So, ki vedir ki kantmenm, parey atraver sa survey, bann lenformasyon ki pe antre la, nou pa ankor termin li, akoz nou anvi ganny bokou plis sample. Nou war pour dir i annan en kantite satisfaksyon, me selman nou pa devret pe bes lebra, pe dir all is okay. I annan toultan travay pour fer. Tou bann ka ki pou pas devan Lakour Mazistra Anse Royale pou aprezan pas devan nouvo batiman Lakour Mazistra Ile du Port ziska nouvo lord. Bann servis Lakour, enkli kot i fer peyman, pou fermen depi le 14 ziska le 18 Zen, e tou peyman fixed penalty oubyen lanmann trafik pou bezwen fer kot Palais de Justice Ile du Port. Minister Ledikasyon in dir ki lekol primer Perseverance pou reste fermen demen ek Vandredi. I dir ki in pran sa desizyon ansanm avek Minister Lasante. Sa lekol primer Perseverance pou reouver Lendi le 14 Zen. Lakrwa Rouz Sesel in lans lapel pour tou Seselwa ki kapab kontribye pour ed bann viktim lafamin koze par lasesres dan rezyon Port Dauphin dan sid Madagaskar. Zot kapab fer sa kontribisyon lo nimero kont 10 69 230, ki en kont labank ABSA. Prezidan Lakrwa Rouz isi Sesel, Krishnant Tamatave, ti pe koz dan en konferans lapres e in dir ki zot pe aksepte zis kontribisyon finansyel. I dir ki annan plis ki 1 milyon dimoun ki pe ganny afekte e plis ki lanmwatye ladan i ankor bezwen lasistans. Msye Tamatave i dir ki se Sosyete Lakrwa Rouz Madagaskar ki'n demann Sesel zot sipor. Mon'n annan en konversasyon avek Prezidan Lakrwa Rouz Malgas e fer mwan konpran ki zot annan plizyer zot volonter ki deza lo teren. Menm si zot ti a voudre asiste plis dimoun, i en pe difisil pour zot, akoz i annan de rezon. Premyerman, an kou, zot napa ase resours pour lakantite viktim ki annan. E an plis, i annan sa problenm transportasyon. Akoz sid Madagaskar, parey zot konnen, i en pti pe landrwa elwanye kot i napa sitan devlopman e difisil pour access bann viktim. Donk, se pour sa rezon ki nou, nou pe lans sa lapel ozordi pour nou osi, kominote Seselwa, atraver nou kontribisyon, nou kapab ed pep malgas, avek nou sitiasyon pour nou, nou sitiasyon ekonomik, nou sitiasyon COVID ki nou ladan, i pa neseserman ki nou pou kapab ed a en gran lanpler. E nou le fer li dan en fason en pti pe pli targeted, kot nou idantifye de distrik dan rezyon Fort Dauphin, kot nou pou aport nou soutyen. Ki mannyer nou pou fer sa? Nou pe demann dimoun pou kontribye dan en fon, lo en kont. E osi nou pe demann bann landrwa travay sirtou pou organize, anmas zot donasyon e pas sa atraver Sosyete Lakrwa Rouz Sesel. Nouvel dan larezyon, loperasyon pour tir delwil dan en gro bato lapes ki'n pri lo resif Sen Brandon, Moris, depi Vandredi pase, in bezwen arete akoz move tan. Sa bato i pour lakonpannyen Hassan Taher Seafood, ki en lakonpannyen ki annan plizyer bato lapes Moris. Dapre direkter sa lakonpannyen, zot in kapab ponp 2 tonn delwil brit dan sa bato depi Dimans, me i reste ankor 2 tonn pour ponpe. Sa i en mezir prekosyon ki zot pe pran pour anpese ki delwil i devers dan lanmer e fer polisyon. Sa lakonpannyen i dir ki zot pe esper botan pour rekomans ponp delwil dan sa bato e apre ki tenk in vid, zot pou esey tir sa bato kot in pri. Nouvel spor aprezan, se Prezidan Komite Olenpik Sesel ek Zwe Commonwealth ki'n ganny elekte konman Prezidan Zone 7 pour en trwazyenm fwa. Sa i fer ki otomatikman vin en manm ONACA, ki Lasosyasyon bann Komite Olenpik Nasyonal Lafrik. Msye Antonio Gopal ti ganny elekte dan rankont ONACA ki ti fer le 24 e 25 Me, en rankont ki ti fer Caire, Lezip. Rankont Caire, Lezip, lafen Me ti regroup tou le 54 Komite Olenpik Nasyonal Lafrik. Pour Prezidan Komite Olenpik Sesel, Antonio Gopal, 16 an pase i ti Prezidan Zone 7, e sa fwa si in ganny elekte pour prezid sa zone pour sa prosen 4 an, e i pou osi servi sa menm kantite letan konman en manm ordiner lo Komite ANOCA. Me selman an gro lo sa devlopman ki konsern ANOCA Executive Board, i osi pour nou fer sir ki Lafrik i devlope kot spor i konsernen. En pwen fondamantal, se nou annan zwe, nou osi nou annan zwe Lafrik, me kekfwa zwe Lanmerik kontinantal oubyen zwe Lerop kontinantal, i atir plis televizyon. Alor i ganny plis mwayen pour ed son bann atlet dan zot pei. Nou, nou zwe, zwe Lafrik i enteresan, me selman i pa ganny kouver parey lezot landrwa i kouver. Alor, en bi prensipal se pour fer sa zwe, konmsi i deza en sikse, me selman ankouraz sa zwe ki bann top atlet i partisipe. Ler mon dir sa, mon pa pe dir top atlet pa partisipe, zot partisipe, top atlet. Me selman i pa tro enportan pour zot, zot plito al Gran Pri, al isi laba, zot si zot annan en swa, zot pa tro partisipe. E ki fer sa zwe prezan pa ase enteresan pour nou ganny drwa televizyon. Atraver sa, nou kapab ganny en bon pe larzan si nou anmenn li byen. Zone 7 i konpri Komor, Djibouti, Madagaskar, Moris ek Sesel. Msye Gopal i en manm Fraternite Olenpik depi ki i ti konmanse Sesel an 1979 anba non SNOC, Komite Olenpik Nasyonal Sesel. Menm lannen ki Sesel ti vin en manm IOC, Komite Olenpik Enternasyonal, avan sanz son non pour vin SOGA an Mars 2007. Konman Prezidan Zone 7, Antonio Gopal in dir ki zot annan bann nouvo fason fer pour ede amelyor lavi sports lo kontinan Lafrik e dan bann pei Losean Endyen. Nou bezwen travay pour devlopman bann zone. Devlopman bann zone, i pa zis en kestyon zis devlope, fer aktivite sport. Devlopman bann zone osi, se devlop bann kad. Savedir ki ladministrasyon, nou bezwen devlop ladministrasyon, tou bann komite olenpik. I annan komite olenpik ki napa en landrwa. Nou, erezman, nou'n travay for, nou'n ganny en landrwa pour nou. E alor nou travay lo la pour ganny en landrwa. E en pe letan osi, zone, par egzanp, dernyen 8 an, zone pa'n fonksyonn byen parski sa de prezidan ki'n ganny elekte, zot pa'n fer preski nanryen. Konpran? La i en lokazyon ki mwan mon annan loportinite, nou kapab fer sir ki nou fini elekte nou biro, nou fini elekte en sekreter zeneral ki Ibrahim Comore, e apre osi nou trezorye Mary Banane, i pa ti ek nou laba, me selman ler, akoz i annan larzan pour nou gannyen. Ler nou ganny larzan, prezidan avek trezorye i dan menm pei. Alor koumsa ou kapab sitye, fer bann demars, ou pa kapab pran en trezorye ki dan en lot pei. Konmsi en pti pe nou, mannyer nou progranm i ete, me sa ki enportan se travay pour devlopman nou zone, travay pour devlopman spor dan Lafrik. Antretan, o kour rankont ANOCA Caire Lezip, se Alzeryen Mustapha Berraf ki ti ganny reelekte pour en dezyenm manda 4 an par ANOCA. Sa zonm 67 an ti ganny reelekte avek 38 vot e ti bat Lydia Nsekera sorti Burundi ki ti'n ganny selman 15 vot. E swivan sa viktwar, Berraf pa pou zis prezidan ANOCA, i pou osi kontinyen dan son fonksyon konman en manm Komite Olenpik Enternasyonal. Lo komite ANOCA i annan en prezidan, kat vis-prezidan, en sekreter zeneral, en trezorye, e tou prezidan bann zone i manm ordiner lo komite. E se avek sa ki nou bilten i terminen, nou repas lo bann gran tit. STC in konmans en kanpanny nasyonal pour redwir kou lavi, kot in konmans met en rekomandasyon pri lo plizyer komodite de baz. Minister Transpor i anonse ki Konsey Minis pou zwenn Lendi pour diskit lo sitiasyon Air Seychelles avan i pran en desizyon lo son lavenir. Sa set envestiser ki'n ganny selekte konman bann kandida potansyel pour ganny en landrwa pour devlop en lizin pour fer bann prodwi valer azoute avek pwason, in soumet zot propozisyon avek Tender Board. STB i dir ki depi reouvertir airport le 25 Mars sa lannen, larive bann viziter i reste plizoumwen parey avek an mwayenn anviron 505 viziter par zour. E se la osi ki mon pou remersye ou ki'n swiv bilten aswar. Pase bonn sware. Bonswar.